Merhaba arkadaşlar. Bugün size muzlu magnolia tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimizi sayıyoruz. 1 paket cici bebe, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 litre süt ve 3 adet muzumuz var. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvilerimizi rondodan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, bisküvilerimizi geçirdik. Muzlarımızı da doğradık. Şimdi muhallebinin yapımına geçiyoruz. Öncelikle sütümüzü boşaltıyoruz. 1 litre sütümüzü. Üç yemek kaşığı unumuzu da içine ilave ediyoruz. Nişastamızı da ilave ediyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Elimizde toz şeker yoktu. Bununla idare edeceğiz artık. Şimdi sütümüzü ocağa alıyoruz. Altını yakıyoruz. Şöyle karıştırmaya başlıyoruz muhallebimizi. Evet, muhallebimiz kıvam alana kadar karıştırmaya devam edeceğiz sürekli orta ateşte. Arkadaşlar, muhallebimiz kıvam aldı. Ocağı söndürdük ve tezgahımıza aldık. Şimdi muhallebinin kıvamını görüyorsunuz. Şimdi hazırlamış olduğumuz muzlu magnolyalarımızı doldurmaya başlayabiliriz. Şöyle üzerlerine muhallebiyi gezdiriyoruz. Hepsini eşit şekilde gezdiriyoruz. Şimdi üzerine cici bebe döküyoruz tekrar bisküvilerimizi. Şöyle bir tane örnek yapayım size. Tekrar muhallebiyi bisküvilerin üzerine gezdiriyoruz. Ve magnolia'mız hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Soğuduktan sonra herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tekrar abone olduktan sonra videoların devamı gelecektir. Hepinizi öpüyorum. İyi günler.